Esecta ye chisemi, omoroberio omuya bwe chisemi CBC otaranyara koba gogoikeranigwa gose goikera eke eke goikera tiga nsabe okwabera omwanchwa omorigereria totigarete ase esecta ye chisemi nigo bono omoroberio omuya bwe chisemi o CBC otaranyara koba goikera ekerengo kiaye Kobwatekana nokoborwa anene kw'amaganio ao ase chisukuru. Charles Nyaribo Osoti, oyio okabeire omobisa bw'echisemi, nigo baigatebire buna ogotabwateranigwa gw'eserekari gwechiserekari chie chikaunti naboigo serekari enene ase emerobero ao ao y'echisemi nigo yabaireire barabwo gotaikerania omorobero o CBC ase chisukuru ao ao ime y'ense ya Kenya. Omoroberi oyo omoyia bw'eserekari yareta bw'echisemi Ekerenga ebwate nekiya sana, lakini obokong'u mboro mbari mbari boragere ngeikerana. Buna bono aria gwansera gosomia abana abarere tokoroka ng'a early childhood education, abalimu abakorikwa ne ecounty Lakini barimu abwo mbarikire baisane. Ebinto bi'ogosomi buna ebitabu, bitabu mbisaine sukuru echio. Na ase abana abo bagosomera chisukuru chinyinge, ebirasi mbiagachirwe buya, bire ebirasi ebibe bitari kogokia abana buna baria abarere. Lakini anene bono aa primary abarimu abairire oo bachie go identify talents chia abana, barore ng'a omwana oyo abwenerete kobera, oyo abwenerete kobera, abwenerete kobera asegete, barimu aba mbarau mbara Mbasomiri batware chisemi chi'okomanya nki omwana oito abwenerete gotwara. Abarimu momanyete abarikwo mbaria eserekari yarika, egere batoke bakoba nabana abwo. Ogocoordinate gwe chisemi gati ya national government na county government obotutukanu mboro gokoba eserekari eye ere national teri ni borori.